Konke sekumi ngomumo ngaphambi kwengqungquthela ke elindelwe kakhulu yokukhetha ubuholi obusha beqembu i-ANC esifundazweni. Lesifundazwe sinamalungu eqembu alinganiselwa ngaphezulu kwezikulungwane ezingama-200. We are not anticipating any major problems. The conference was supposed to take place on the 15th up to the 17th. We had to delay it up to this weekend by 1 week, primarily because we wanted to accommodate more branches to attend the conference, but equally, we wanted to ensure that branches that had been directed to rerun their BGMs had more time to do so. So that by the time we get into the conference is not contaminated by complaints or disputes emanating from branches that are saying we were never considered, never given enough time in order to convene a conference. Kule ngqungquthela ke kunesibalo esiphezulu sabagaqele isikhundla sokuba ngusihlalo weqembu esifundazweni, njengoba ke kunamagama alinganiselwa ke okungenani kwayisithupha, kepha ubuholi buthi lokhu akungabukwa ngokuthi ke kunoqhekeko eqenjini. There are people who survive when the ANC is divided. And the only way for them to be relevant in this coming conference, they have nothing, some of them, to offer in terms of where the NDR must go. But you just have to look at what is negative associated with this candidate so that my candidate is going to emerge. uNtuli uthi zibe khona ke nokho izinselelo lobuholi beqembu ebekumele bubhekane nazo, njengezibhelu zangoNtulikazi ngonyaka odlule, udaba lomdonsiswano ngesihlalo sobukhosi endlunkulu kanye neCovid-19. Leli qembu liphinde ke labhekana ke nemiphumela engemihle okhethweni, lalahlekelwa ke eminye imikhandlu. Umgcini mafa weqembu, umnumzana uPaul Mashatile, kulindeleke ukuthi ayivule ngokusemthethweni lengqungquthela kusasa. Akukacaci ke nokho ukuthi umengameli weqembu, umnumzana uCyril Ramaphosa, uzokuyithamela na lengqungquthela. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC, ngiseThekwini.